sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Namo tassa sammāsambuddhassa. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ. Buddhe yo khalito doso, buddho khamatu taṃ mamaṃ. Buddhaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Namo tassa niyyānigassa dhammassa. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca jātividaṃ varaṃ. Dhamme yo khalito doso, dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Dhammaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Namo tassa aṭṭhāriyapuggalā mahāsaṅghassa, ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca tividhuttamaṃ. Saṅghe yo khalito doso, saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Saṅghaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghanasārapadittena dīpena tamadhaṃsinā, tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Vaṇṇagandhaguṇopetaṃ etaṃ kusumasantatiṃ pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nena, puññena metena ca hotu mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyāti yathā hi dhamme, kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Gandhasambhārayuttena dhūpenāhaṃ sugandhinā, pūjaye pūjanīyānaṃ pūjābhājanamuttamaṃ. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Paṭhamaṃ bodhipallaṅkaṃ, dutiyañca animisaṃ, tatiyaṃ caṅkamanaṃ seṭṭhaṃ, catutthaṃ ratanāgharaṃ, pañcamaṃ ajapālañca, mucalindena chaṭṭhamaṃ, sattamaṃ rājāyatanaṃ, vandetaṃ munisevitaṃ. Yassa mūle nisinno va, sabbārīvijayaṃ akā, patto sabbaññutaṃ satthā, vandetaṃ bodhipādapaṃ. Ime ete mahābodhi, lokanāthena pūjitā, ahampi te namassāmi, bodhirājā namatthu te. Kāyena vācā cittena, pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante, bhūripañña tathāgata. Imāya buddhapūjāya, katāya suddhacetaso, ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo, loko hotu sukhī sadā. Imāya buddhapūjāya, yaṃ puññaṃ pasutaṃ mayā, sabbantaṃ anumoditvā, sabbepi tuṭṭhamānasā, pūretvā dānasīlādi, sabbāpītasapāramī, patvā yathichchhitaṃ bodhiṃ, phussantu amataṃ padaṃ. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā, buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā, dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā, saṅghaṃ pūjemi. Addhā imāya paṭipattiyā, jāti jarā byādhi maraṇamhā, parimucchissāmi. Iminā puññakammena, mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu, yāva nibbānapattiyā. Idamhe puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idamhe puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Idamhe puññaṃ sabbe sattā anumodantu. Sādhu, sādhu, sādhu. Samantā cakkavāḷesu, atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa, suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekakulassa dhaññakaraṇaṃ hoti parikkhittaṃ ca andho dhaññakaraṇe cīvaraṃ nikkhipitvā anto dhaññakaraṇe vattabbaṃ parikkhittaṃ hoti hatthapāsānaviccahitabbaṃ. Nānākulassa dhaññakaraṇaṃ hoti parikkhittaṃ ca anto dhaññakaraṇe cīvaraṃ nikkhipitvā dvāramūle vā vattabbaṃ hatthapāsāvānaviccahitabbaṃ. Aparikkhitaṃ hoti hatthapāsānaviccahitabbaṃ. Ekakulassa ārāmo hoti parikkhito ca anto ārāme cīvaraṃ nikkhipitvā anto ārāme vattabbaṃ aparikkhito hoti hatthapāsānaviccahitabbaṃ. Nānākulassa ārāmo hoti parikkkhito ca anto ārāme cīvaraṃ nikkhipitvā dvāramūle vā vattabbaṃ hatthapāsāvānaviccahitabbaṃ. Aparikkhito hoti hatthapāsānaviccahitabbaṃ. Ekakulassa vihāro hoti parikkkhito ca anto vihāre cīvaraṃ nikkhipitvā ante vihāre vattabbaṃ aparikkhito hoti. Yasmiṃ vihāre cīvaraṃ nikkhittaṃ hoti tasmiṃ vihāre vattabbaṃ hatthapāsāvānaviccahitabbaṃ. Nānākulassa vihāro hoti parikkkhito ca yasmiṃ vihāre cīvaraṃ nikkhittaṃ hoti tasmiṃ vihāre vattabbaṃ dvāramūle vā hatthapāsāvānaviccahitabbaṃ. Aparikkhito hoti yasmiṃ vihāre cīvaraṃ nikkhittaṃ hoti tasmiṃ vihāre vattabbaṃ hatthapāsāvānaviccahitabbaṃ. sabbaṃ ekakulassa rukkhamūlaṃ hoti. Yaṃ majjhañhike kāle samantā chāyā haratī, anto chāyāya cīvaraṃ nikkhipitvā anto chāyāya vatthabbaṃ, nānākulassa rukkhamūlaṃ hoti. Atha pāsāṇavijjahitabbaṃ. Ajjhokāso ekupacāro nāma agāmake araññe samantā sattābhantarā ekupacāro, tato paraṃ nānupacāro. Vippamutte vippamuttassaññī aññatra bhikkhusammutiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Vippamutte vimuttiko aññatra bhikkhusammutiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Vippamutte avippamuttasaññī aññatra bhikkhusammutiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Appacutte paccudāvassaññī avivajjite vivajjitasaññī anatthenatthassaññī avinatthevinatthassaññī adaṭṭhedaṭṭhasaññī aviruḷḍhe viruḷḍhasaññī aññatra bhikkhusammutiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nissaggiyaṃ cīvaraṃ anissajjitvā paribhuñjati. Āpatti dukkaṭassa. Avippavuṭṭhe vippavuṭṭhasaññī āpatti dukkaṭassa. Avippavuṭṭhe vematiko āpatti dukkaṭassa. Avippavuṭṭhe avippavuṭṭhasaññī anāpatti. Anāpatti anto aruṇe paccuttarati vissajjeti nassati vinassati dahati acchinditva gaṇhati visāsaṃ gaṇhati. Bhikkhusammutiyā ummattakassa ādikammikassāti. Uddosita sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ dutiyaṃ. Tatiya kaṭhina sikkhāpadaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno akālacīvaraṃ uppannaṃ hoti. Tassa taṃ cīvaraṃ gahiramaṇaṃ nappahoti. Atha kho so bhikkhu taṃ cīvaraṃ ussāpetvā punappunaṃ vimajjati. Addasā kho bhagavā senāsanacārikaṃ āhindanto taṃ bhikkhuṃ taṃ cīvaraṃ ussāpetvā punappunaṃ vimajjantaṃ disvā na yena so bhikkhu tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Kissa tvaṃ bhikkhu imaṃ cīvaraṃ ussāpetvā sāpetvā punappunaṃ vimajjasīti. Idaṃ me bhante akālacīvaraṃ uppannaṃ kairamaṇaṃ nappahoti. Tenāhaṃ imaṃ cīvaraṃ ussāpetvā punappunaṃ vimajjāmīti. Atthi pana te bhikkhū cīvarapaccāsāti. Atthi bhagavāti. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Anujānāmi bhikkhave akālacīvaraṃ paṭigahetvā cīvarapaccāsā nikkhipituṃti. Tena kho pana samayena bhikkhū bhagavatā anuññātaṃ akālacīvaraṃ paṭiggahetvā cīvarapaccāsā nikkhipituṃti. Akālacīvarāni paṭiggahetvā atirekamāsaṃ nikkhipanti. Tāni cīvarāni cīvaravaṃse bhaṇḍikābaddhāni tiṭṭhanti. Addasā kho āyasmā Ānando senāsanacārikaṃ ahindanto tāni cīvarāni cīvaravaṃse bhaṇḍikābaddhāni tiṭṭhante. Disvāna bhikkhū āmantesi. Kassimāni āvuso cīvarāni cīvaravaṃse bhaṇḍikābaddhāni tiṭṭhantīti. Amhākaṃ āvuso akālacīvarāni cīvarapaccāsā nikkhittānīti. Kiva cīvaraṃ panāvuso imāni cīvarāni nikkhittānīti. Atirekamāsaṃ āvusoti. Āyasmā Ānando ujjhāyati khīyati vipāceti. Kathaṃ hi nāma bhikkhu akālacīvaraṃ paṭigahetvā atirekamāsaṃ nikkhipissantīti. Atha kho āyasmā Ānando te bhikkhū anekapariyāyena vigarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesi. Saccaṃ kira bhikkhave bhikkhū akālacīvaraṃ paṭiggahetvā atirekamāsaṃ nikkhipantīti. Saccaṃ bhagavāti. Vigarahi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma te bhikkhave moghappurisā akālacīvaraṃ paṭiggahetvā atirekamāsaṃ nikkhipissanti. Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evaṃ ca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No Paramaṃ tena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya. Tato ce uttarī nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃti bhikkhuno cīvaraṃ kataṃ vā hoti naṭṭhaṃ vā vinaṭṭhaṃ vā daḍḍhaṃ vā cīvarāsā vā upacchinnā ubhatasmiṃ kaṭhine te aṭṭhānaṃ mātikānaṃ aññatarāya mātikāya ubbhataṃ hoti saṅghena vā antarā ubbhataṃ hoti. Akālacīvaraṃ nāma anaṭṭhate kaṭhine ekadasamāse uppannaṃ aṭṭhate kaṭhine sattamāse uppannaṃ kālepi ātissa dinnaṃ etaṃ akālacīvaraṃ nāma. Uppajjeyyāti. Uppajjeyya saṅghato vā gaṇato vā ñātito Tato ce uttarī nikkhipeyya satiyāpi paccāsāyāti. Tadahuppane mūlacīvare paccāsacīvaraṃ uppajjati. Dasahākāretabbaṃ. Dvihuppanne mūlacīvare paccāsacīvaraṃ uppajjati. Dasahākāretabbaṃ. Dvihuppanne mūlacīvare catuhuppanne pañcahuppanne chahuppanne sattāhuppanne aṭṭhāhuppanne navāhuppanne dasāhuppanne mūlacīvare paccāsacīvaraṃ uppajjati. Dasahākāretabbaṃ. Ekādase uppanne dvādase uppanne terase uppanne cuddase uppanne paṇṇarase uppanne solase uppanne sattarase uppanne aṭṭhārase uppanne ekūnavīse uppanne vīse uppanne mūlacīvare paccāsacīvaraṃ uppajjahi. Dasahākāretabbaṃ. Ekavīse uppanne mūlacīvare paccāsacīvaraṃ uppajjati. Navāhākāretabbaṃ. Dvāvī vise uppanne, tevise uppanne, catuvise uppanne, pañcavise uppanne, chabbise uppanne, sattavise uppanne, aṭṭhavise uppanne, ekūnatimse uppanne, mūlacīvare pacchāsācīvaraṃ uppajjati. Ekāhaṃ kāretabbaṃ, timse uppanne mūlacīvare pacchāsācīvaraṃ uppajjati. Tatheva adhiṭṭhātabbaṃ, vikappetabbaṃ, vissajjetabbaṃ. No ce adhiṭṭheyya vā vikappeyya vā vissajjeyya vā, ekatimse anugamane nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me bhante akālacīvaraṃ māsātikkantaṃ nissaggiyaṃ imāhaṃ saṅghassa nissajjāmīti. Dadeyyāti dadeyyunti āyasmato dhammīti. 20bhāge uppanne mūlacīvare pacchāsācīvaraṃ uppajjati. Rattiyo ca sesā honti, na akāmā kāretabbaṃ. Māsātikkante atikkantasaññe nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māsātikkante vematiko nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māsātikkante anatikkantasaññe nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Anadhiṭṭhite adhiṭṭhisaññe avikappite vikappisaññe avissajjite vissajjitasaññe anaṭṭhe naṭṭhasaññe avinaṭṭhe vinaṭṭhasaññe adaḍḍhe daḍḍhasaññe avilutte viluttasaññe nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nissaggiyaṃ cīvaraṃ anissajjitvā paribhuñjati āpattidukkatassa. Māsānatikkante atikkantasaññe āpattidukkatassa. Māsānatikkante vematiko āpattidukkatassa. Māsānatikkante anatikkantasaññe anāpatti anāpatti anto māse adhiṭṭheti vikappeti vissajjeti nassati vinassati dahati acchinditva gaṇhanti vissāsaṃ gaṇhanti ummattakassa ādikammikassāti. Tatiya kaṭhina sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Purāṇa cīvara sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmato udāyissa purāṇaduṭṭhikā bhikkhunī suppabbajitā hoti. Sā āyasmato udāyissa santike abhikkāmuṃ āgacchati. Āyasmāpi udāyi tassa bhikkhuniyā santike abhikkāmuṃ gacchati. Tena kho pana samayena āyasmā udāyi tassa bhikkhuniyā santike batthavissaggaṃ karoti. Atha kho āyasmā udāyi uppannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya yena sā bhikkhunī tenupasaṅkami upasaṅkamitvā tassā bhikkhuniyā purato aṅgajātaṃ vivaritvā āsane nisīdi. Sāpi kho bhikkhunī āyasmato udāyissa purato aṅgajātaṃ vivaritvā āsane nisīdi. Atha kho āyasmā udāyi uttaratto tassā bhikkhuniyā aṅgajātaṃ upanijjayi. Asuci mucci. Atha kho āyasmā udāyi taṃ bhikkhuniṃ etadavoca: Gaccha bhagini, udakaṃ āhara, antaravāsakaṃ dhovissāmīti. Āhareyya, ahameva dhovissāmīti. Taṃ asuciṃ ekadesaṃ mukhena aggahesi, ekadesaṃ aṅgajāte pakkhipi. Sā tena gabbhaṃ gaṇhī bhikkhuniyo evamāhaṃsu: Abrahmacārinī ayaṃ bhikkhunī gabbhinīti. Nāhaṃ ayye abrahmacārinīti bhikkhunīnaṃ etamatthaṃ ārocesi. Bhikkhuniyo ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma ayyo udāyi bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpessatīti. Atha kho tā bhikkhuniyo bhikkhūnaṃ etamatthaṃ ārocesuṃ: Ye te bhikkhū apicchāte ujjhāyanti khīyanti vipācenti, kathaṃ hi nāma āyasmā udāyi bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpessatīti. Atha kho te bhikkhū āyasmantaṃ udāyiṃ anekapariyāyena vigarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Saccaṃ kira tvaṃ udāyi bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpessīti. Saccaṃ bhagavāti. Ñātikā te udāyi aññātikāti. Aññātikā bhagavāti. Aññātako moghapurisa aññātikāya na jānāti patirūpaṃ vā appatirūpaṃ vā pāsādikaṃ vā apāsādikaṃ vā. Tattha nāma tvaṃ moghapurisa aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpessasi. Netaṃ moghapurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yo panāṭiyo ñātiso bhikkhūti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippeto bhikkhūti, aññātikā nāma mātito vā pittito vā yāvasattamā pitāmahayugā asambaddhā nāma ubhato saṅghe upasampannā purāṇacīvaraṃ nāma sakiṃ nivaṭṭhampi sakiṃ pārutampi dhovāti ānāpeti āpatti dukkatassa nissaggiyaṃ hoti. Rajāti ānāpeti āpatti dukkatassa rattaṃ nissaggiyaṃ hoti. Ākoṭehīti ānāpeti āpatti dukkatassa sakiṃ pānipahāraṃ vā muggarapahāraṃ vā dinne nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me bhante purāṇacīvaraṃ aññātikāya bhikkhuniyā dhovāpitaṃ nissaggiyaṃ imāhaṃ saṅghassa nissajjāmīti. Dadeyyāti dadeyyunti āyasmato dhammīti. Aññātikāya aññātikasaññī purāṇacīvaraṃ dhovāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātikāya aññātikasaññī purāṇacīvaraṃ dhovāpeti rajāpeti nissaggiyena āpatti dukkatassa. Aññātikāya aññātikasaññī purāṇacīvaraṃ dhovāpeti ākoṭāpeti nissaggiyena āpatti dukkatassa. Aññātikāya aññātikasaññī purāṇacīvaraṃ dhovāpeti rajāpeti ākoṭāpeti nissaggiyena āpatti dvinnaṃ dukkaṭānaṃ. Aññātikāya aññātikasaññī purāṇacīvaraṃ rajāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātikāya aññātikasaññī purāṇacīvaraṃ rajāpeti ākoṭāpeti nissaggiyena āpatti dukkatassa. Aññātikāya aññātikasaññī purāṇacīvaraṃ rajāpeti dhovāpeti nissaggiyena āpatti dukkatassa. Aññātikāya aññātikasaññī purāṇacīvaraṃ rajāpeti ākoṭāpeti dhovāpeti nissaggiyena āpatti Dvinnaṃ dukkhaṭānaṃ. Aññātikāya. Aññātikasandhi. Purāṇacīvaraṃ ākoṭṭhapeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātikāya. Aññātikasandhi. Purāṇacīvaraṃ ākoṭṭhapeti dhovāpeti nissaggiyena āpattidukkhaṭassa. Aññātikāya. Aññātikasandhi. Purāṇacīvaraṃ ākoṭṭhapeti rajāpeti nissaggiyena āpattidukkhaṭassa. Aññātikāya. Aññātikasandhi. Purāṇacīvaraṃ ākoṭṭhapeti dhovāpeti rajāpeti nissaggiyena āpatti dvinnaṃ dukkhaṭānaṃ. Ñātikāya vematiko aññātikāya ñātikasandhi aññassa purāṇacī dhovāpeti āpattidukkhaṭassa. Nisīdanapaccattharaṇaṃ dhovāpeti āpattidukkhaṭassa. Ekato upasampannāya dhovāpeti āpattidukkhaṭassa. Ñātikāya aññātikasandhi āpattidukkhaṭassa. Ñātikāya vematiko āpattidukkhaṭassa. Ñātikāya ñātikasandhi anāpatti anāpatti ñātikāya dhovantiyā aññātikā dutiyā hoti. Avuttā dhovati aparibhuttaṃ dhovāpeti cīvaraṃ ṭhapetvā aññaṃ parikkhāraṃ dhovāpeti sikkhamānāya sāmaṇeriyā ummattakassa ādikammikassāti. Purāṇacīvarasikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Catutthaṃ cīvarapaṭiggahanasikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpetena kho pana samayena uppalavanā bhikkhunī sāvatthiyaṃ viharati. Atha kho uppalavanā bhikkhunī pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Sāvatthiyaṃ piṇḍāya caritvā pacchābhattaṃ piṇḍapātapaṭikkandā yena andhavanaṃ tenupasaṅkami divāvihārāya. Andhavanaṃ ajjogāhetvā aññatarasmiṃ rukkhamūle divāvihāraṃ nisīdi. Tena kho pana samayena corā kaṭakammā gāviṃ vaditvā maṃsaṃ gahetvā andhavanaṃ pavisiṃsu. Addasā kho coragāmaniko Uppalavannaṃ bhikkhuniṃ aññatarasmiṃ rukkhamūle divā vihāraṃ nisinnaṃ disvā nassa etadahosi: Sace me puttapāttukā passissanti viheṭhissanti imaṃ bhikkhunīnti. Aññena maggena agamāsi. Atha kho so coragāmaniko maṃse pakke varamaṃsāni gahetvā paṇṇapuṭaṃ bandhitvā Uppalavanṇāya bhikkhuniyā avidūre rukkhe ālaṅketvā yo passati samaṇo vā brāhmaṇo vā dinnaṃ yeva haratūti. Vatvā pakkāmi. Assosi kho Uppalavanṇā bhikkhunī samādhimhā vuṭṭhahitvā tassa coragāmanikassa imaṃ vācaṃ bhāsamānassa. Atha kho Uppalavanṇā bhikkhunī taṃ maṃsaṃ gahetvā upassayaṃ agamāsi. Atha kho Uppalavanṇā bhikkhunī tassā rattiyā accayena taṃ maṃsaṃ sampādetvā uttarāsaṅgena bhaṇḍikaṃ bandhitvā vehāsaṃ abbhuggannhā Veḷuvane paccuṭṭhāsi. Tena kho pana samayena bhagavā gāmaṃ piṇḍāya paviṭṭho hoti. Āyasmā Udāyī Ohiyako hoti vihārapālo. Atha kho Uppalavanṇā bhikkhunī yenāyasmā Udāyī tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ Udāyiṃ etadavoca: Kahaṃ bhante bhagavāti. Paviṭṭho bhagini bhagavā gāmaṃ piṇḍāyāti. Imaṃ bhante maṃsaṃ bhagavato dehīti. Santappito tayā bhagini bhagavā maṃsena: Sace me tvaṃ antaravāsakaṃ dadeyyāsi, evaṃ ahampi santappito bhaveyyaṃ antaravāsakenāti. Mayaṃ kho bhante mātugāmā nāma kiccelābhā. Idañca me antimaṃ pañcamaṃ cīvaraṃ nāhaṃ dassāmīti. Seyyathāpi bhagini puriso hatthiṃ datvā kacce saccheyya, evameva kho tvaṃ bhagini bhagavato maṃsaṃ datvā mayi antaravāsake sacchasīti. Atha kho Uppalavanṇā bhikkhunī āyasmatā Udāyinā nippīliyamānā antaravāsakaṃ datvā upassayaṃ agamāsi. Bhikkhuniyo Uppalavanṇāya bhikkhuniyā pattacīvaraṃ paṭiggaṇhanti yo Uppalavannaṃ bhikkhuniṃ etadavocu: Kahante ayye antaravāsakoti. Uppalavanā bhikkhunī bhikkhunīnaṃ etamatthaṃ ārocesi. Bhikkhuniyo ujjhāyanti thiyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma ayyo udāyī bhikkhuniyā cīvaraṃ paṭiggahessasi? Kiccha-lābho mātugāmoti. Atha kho tā bhikkhuniyo bhikkhūnaṃ etamatthaṃ ārocesuṃ. Ye te bhikkhu apiccāte ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma āyasmā udāyī bhikkhuniyā cīvaraṃ paṭiggahessatīti. Atha kho te bhikkhū āyasmantaṃ udāyiṃ anekapariyāyena vigarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Saccaṃ kira tvaṃ udāyī bhikkhuniyā cīvaraṃ paṭiggahesīti. Saccaṃ bhagavāti. Ñātikā te udāyī aññātikāti. Aññātikā bhagavāti. Aññātako moghapurisa aññātikāya na jānāti paṭirūpaṃ vā appaṭirūpaṃ vā santaṃ vā asantaṃ vā. Tattha nāma tvaṃ moghapurisa aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggahessasi. Netaṃ moghapurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evaṃ ca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya nissaggiyaṃ pācittiyanti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena bhikkhū kukkuccāyantā bhikkhunīnaṃ pārivattakacīvaraṃ na paṭiggaṇhanti. Bhikkhuniyo ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma ayyā amhākaṃ pārivattakacīvaraṃ na paṭiggahessantīti. Assosuṃ kho bhikkhū tāsaṃ bhikkhunīnaṃ ujjhāyantīnaṃ khīyantīnaṃ vipācentīnaṃ. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammikathaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Anujānāmi bhikkhave pañcannaṃ pārivattakaṃ paṭiggahetuṃ bhikkhussa bhikkhuniyā sikkhamānāya sāmaṇerassa sāmaṇeriyā. Anujānāmi bhikkhave imesaṃ pañcaṇṇaṃ pārivattakaṃ paṭiggahetuṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yo panāṭiyo yadiso bhikkhūti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippeto bhikkhūti. Aññātikā nāma mātito vā pitito vā yāvasattamā pitāmahayugā asambaddhā bhikkhunī nāma ubhato saṅghe upasampannā cīvaraṃ nāma channaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ vikappanupagaṃ pacchimaṃ aññatra pārivattakā niṭṭhapetvā pārivattakaṃ paṭiggaṇhāti payoge dukkaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evaṃ ca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ idaṃ me bhante cīvaraṃ aññātikāya bhikkhuniyā hatthato paṭiggahitaṃ aññatra pārivattakā nissaggiyaṃ imāhaṃ saṅghassa nissajjāmīti. Dadeyyāti dadeyyunti. Kasmato dhammīti. Aññātikāya aññātikasandhi cīvaraṃ paṭiggaṇhāti aññatra pārivattakā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātikāya vematiko cīvaraṃ paṭiggaṇhāti aññatra pārivattakā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātikāya ñātikasaññī cīvaraṃ paṭiggaṇhāti aññatra pārivattakā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ekato upasampannāya hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇhāti aññatra pārivattakā āpatti dukkaṭassa. Ñātikāya aññātikasaññī āpatti dukkaṭassa. Ñātikāya vematiko āpatti dukkaṭassa. Ñātikāya ñātikasaññī anāpatti. Anāpatti ñātikāya pārivattakaṃ parittena vā vipulaṃ vipulena vā parittaṃ bhikkhū vissāsaṃ gaṇhāti. Tāvakālikaṃ gaṇhāti cīvaraṃ ṭhāpetvā aññaṃ parikkhāraṃ gaṇhāti. Sikkhamānāya sāmaṇeriyā ummattakassa ādikammikassāti. Cīvarapaṭiggahaṇa sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Pañcamaṃ aññātakaviññatti sikkhāpadaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā upanando sakyaputto patto hoti dhammiṃ kathaṃ kātuṃ. Atha kho aññataro seṭṭhiputto yenāyasmā upanando sakyaputto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ upanandaṃ sakyaputtaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho taṃ seṭṭhiputtaṃ āyasmā upanando sakyaputto dhammiyā kathāya sandassesi samādapesi samuttejesi sampahaṃsesi. Atha kho so seṭṭhiputto āyasmatā upanandena sakyaputtena dhammiyā kathāya sandassito samādapito samuttejito sampahaṃsito āyasmantaṃ upanandaṃ sakyaputtaṃ etadavoca: Vadeyyātha bhante yena attho paṭibalāmayaṃ ahiyyassa dhātuṃ yadidaṃ cīvarapiṇḍapātasenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhāranti. Sace me tvaṃ āvuso dātukāmesi, ito ekaṃ sāṭakaṃ dehīti. Amhākaṃ kho bhante kulaputtānaṃ kismiṃ viya ekasāṭakaṃ gantuṃ? Āgamehi bhante. Yāva gharaṃ gacchāmi, gharaṃ gato ito vā ekaṃ sāṭakaṃ pahinissāmi, ito vā sundarataranti. Dutiyampi kho āyasmā upanando sakyaputto taṃ seṭṭhiputtaṃ etadavoca: Sace me tvaṃ āvuso dātukāmesi, ito ekaṃ sāṭakaṃ dehīti. Amhākaṃ kho bhante kulaputtānaṃ kismiṃ viya ekasāṭakaṃ gantuṃ? Āgamehi bhante. Yāva gharaṃ gacchāmi, gharaṃ gato ito vā ekaṃ sāṭakaṃ pahinissāmi, ito vā sundarataranti. Tatiyampi kho āyasmā upanando sakyaputto taṃ seṭṭhiputtaṃ etadavoca: Sace me tvaṃ āvuso dātukāmosi, ito ekaṃ sāṭakaṃ dehīti. Amhākaṃ kho bhante kulaputtānaṃ kismiṃ viya ekasāṭakaṃ gantuṃ? Āgamehi bhante. yāva garaṃ gacchāmi, garaṃ gato ito vā ekaṃ sāṭakaṃ pahiṇissāmi, ito vā sundarataraṃ ti. Kiṃ pana tayā āvuso adhātukāmena pavāritena yaṃ tvaṃ pavāretvāna desīti. Atha kho so seṭṭhiputto āyasmatā upanandena sakyaputtena nippiliyamāno ekaṃ sāṭakaṃ datvā agamāsi. Manussā taṃ seṭṭhiputtaṃ etadahocu: Kissa tvaṃ ayyo ekasāṭako āgacchasīti. Atha kho so seṭṭhiputto tesaṃ manussānaṃ etamatthaṃ ārocesi: Manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Mahiccā ime samaṇā sakyaputtiyā asantuṭṭhā na imesaṃ sūkaradhammanimantanāpi kātuṃ. Kathaṃ hi nāma seṭṭhiputtena dhammanimantanāya kariyamānāya sāṭakaṃ gahesantīti. Assosuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ, ye te bhikkhū apicchā te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma āyasmā upanando sakyaputto seṭṭhiputtaṃ cīvaraṃ viññāpessati. Atha kho te bhikkhū āyasmantaṃ upanandaṃ sakyaputtaṃ anekapariyāyena vigarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesu: Saccaṃ kira tvaṃ upananda seṭṭhiputtaṃ cīvaraṃ viññāpesīti. Saccaṃ bhagavāti. Ñāta ko te upananda aññātakoti. Aññātako bhagavāti. Aññātako moghapurisa aññātakassa na jānāti patirūpaṃ vā appatirūpaṃ vā santaṃ vā asantaṃ vā. Tattha nāma tvaṃ moghapurisa aññātakaṃ seṭṭhiputtaṃ cīvaraṃ viññāpessasi. Netaṃ moghapurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyanti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena sambahulā bhikkhū Sāketā sāvatthiṃ addhānamaggapaṭipannā honti antarā magge corā nikkamitvā te bhikkhū acchindinsu. Atha kho te bhikkhū bhagavatā paṭikkitaṃ aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpetunti. Kukkuccāyantā na viññāpesuṃ. Yathā naggāva sāvatthiṃ gantvā bhikkhū abhivādenti. Bhikkhū evamāhaṃsu. Sundarā kho ime āvuso ājīvikā ye ime bhikkhūsu abhivādentīti. Te evamāhaṃsu. Na mayaṃ āvuso ājīvikā bhikkhū mayanti. Bhikkhū āyasmantaṃ upāliṃ etadavocuṃ. Iṅgāvuso upālī ime anuññūhīti. Atha kho āyasmatā upālinā anuññīyamānā te bhikkhū etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho āyasmā upālī te bhikkhū anuññitvā bhikkhū etadavoca. Bhikkhū ime āvuso diṭṭha nesaṃ cīvarānīti. Ye te bhikkhū apicchā te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma bhikkhū naggā āgacchissante? Nanu nāma tiṇena vā paṇṇena vā paṭicchādetvā āgantabbanti. Atha kho te bhikkhū te anekapariyāyena vigarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Anujānāmi bhikkhave acchinnacīvarassa vā naṭṭhacīvarassa vā aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpetuṃ yaṃ āvāsaṃ paṭhamaṃ upagacchati sace tattha hoti saṅghassa vihāracīvaraṃ vā uttaraddharaṇaṃ vā bhūmaddharaṇaṃ vā visijjavī vā taṃ gahetvā pārupituṃ labhitvā odahissāmīti. No ce hoti saṅghassa vihāracīvaraṃ vā uttaraddharaṇaṃ vā bhūmaddharaṇaṃ vā visijjavī vā tiṇena vā paṇṇena vā paṭicchādetvā āgantabbaṃ. Na tveva naggena āgantabbaṃ yo āgaccheyya āpattidukkatassa. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayānissaggiyaṃ pācittiyaṃ tatthāyaṃ samayo acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā ayaṃ tattha samayoti. Yo panātiyo yādiso bhikkhu bhikkhūti. Ayaṃ imasmiṃ atthe adhiṭṭhito bhikkhūti. Aññāta kho nāma mattito vā piṭṭhito vā yāvasatthamāpitāmahayugā asambandho gahapati nāma yo koci agārāṃ ajjhavasati gahapatāni nāma yā kāci agārāṃ ajjhavasati cīvaraṃ nāma channaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ vikappanupagam pacchimaṃ aññatra samayātiṭṭhapetvā samayaṃ acchinnacīvaro nāma bhikkhussa cīvaraṃ acchинnaṃ hoti rājūhi vā corehi vā tuttehi vā yehi kehici vā acchинnaṃ hoti. Naṭṭhacīvaro nāma bhikkhussa cīvaraṃ agginā vā daḍḍhaṃ hoti, udakena vā uḷḷaṃ hoti, uṇḍurehi vā upacikāhi vā khāyitaṃ hoti, paribhogacinnaṃ vā hoti. Aññatra samayā viññāpeti, payoge dukkaṭaṃ paṭilābhena nissaggi hoti, nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me bhante cīvaraṃ aññātakaṃ gahapatīkaṃ aññatra samayā viññāpitaṃ nissaggiyaṃ. Imāhaṃ saṅghassa nissajjāmīti. Tateyyāti tateyyunti āyasmato dhammīti. Aññātake aññātakasaññī aññatra samayā cīvaraṃ viññāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātake vematiko aññatra samayā cīvaraṃ viññāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātake ñātakasaññī aññatra samayā cīvaraṃ viññāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ñātake aññātakasaññī āpattidukkatassa ñātake vematiko āpattidukkatassa ñātake ñātakasaññī anāpatti anāpattisamaye ñātakānaṃ pavāritānaṃ aññasattānaṃ attano dhanena ummattakassa ādikammakassāti. Aññātakaviññatti sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Chaṭṭhaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgamahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgamahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgamahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu tvaṃ sadā. Sādhu, sādhu, respected Venerables Mahasangha. Thank you very much for your recitation for Vinaya Pitaka. Now it's time, it's break time. We would like to invite you to accept our tea and other drinks that offered by generosity, generous people from not just from the chief organizer group, from everyone, every party have generous to offer and to help. We would like also to ask you help for the cleaning and after chanting, if you would like to ask you kindly, please keep your place clean and help make this place be cleaner as possible. So we thank you all for your cooperation and for your help. And if anyone would like to volunteer, please help for volunteer. We need everyone helps. And we would like to thank you for Mahasangha International or from India, Nepal, Bangladesh, Vietnam, Thailand, Laos, Sri Lanka, from Nepal, and other international participants who are volunteering, you know, to help for this international Tipitaka chanting that led by the Cambodia Sangha. So we thank you for the generosity of everyone from everywhere that give opportunity to do dana, Sanghi dana. And so we do have 15 minutes for time break, and after that, we will invite Most Venerable Mahasangha from Nepal again to continue do the chanting. សូមក្រាបនមស្ការព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គ នឹងសូមចម្រើនសុខសួស្តី សិរីមង្គលចូលមានដល់អស់លោកអ្នកសាធុសប្បុរសជនទាំងឡាយ ព្រះសង្ឃគ្រប់អង្គ ខេមរៈសង្ឃគ្រប់អង្គ កណា នៅខ្វះទីកន្លែងដែលសូត្រ អង្គង់សូត្រណា នៅខ្វះ ដូច្នេះសូមអធ្យាស្រ័យ បើនិមន្តនៅខាងក្រៅក្តី សូមមេត្តានិមន្តមកគង់ ដើម្បីចូលរួមកណា យើងជាម្ចាស់រៀបចំកណា ជាប្រធានរៀបចំ ដូច្នេះសូមអធ្យាស្រ័យណា សូមអធ្យាស្រ័យដើម្បីឲ្យកម្មវិធីសូត្រព្រះត្រៃបិដកអន្តរជាតិនេះ ដំណើរការដោយការរួបរួមព្រមព្រៀងគ្នាពីគណៈសង្ឃយើងកណា ទោះបីយ៉ាងណាក្តី ក៏សូមនិមន្តកណា ដោយការរួបរួមព្រមព្រៀងគ្នានៃគណៈ នាំមកនៅសេចក្តីចម្រុងចម្រើន ការងារទាំងឡាយ គឺមានច្រើនមុខនីតិ ដោយយើងខ្ញុំបកករណាអាត្មាភាព ព្រះសង្ឃដែលទទួលមុខនីតិខាងផ្នែកអធិការកិច្ច ក៏ដូចជាគណៈសទ្ធា ជាឧបាសកឧបាសិកា បើណា ទាយកទាយិកា សកម្មជនដែលអាសាស្ម័គ្រដោយចិត្តស្មោះបរិសុទ្ធល្អ ដើម្បីបូជាដល់ព្រះរតនត្រ័យ បូជាព្រះពុទ្ធសាសនាក្នុងពុទ្ធសាសនស្ថានសិរីមហាពោធិព្រឹក្សនេះ ឃើញនៅចិត្តសទ្ធាជ្រះថ្លា មុតមម លះបង់គ្រប់បែបយ៉ាង ដើម្បីព្រះពុទ្ធសាសនា ដោយផលានិសង្សដែលញោមបានធ្វើ ទង្វើដែលញោមបានប្រព្រឹត្តជាបញ្ញានិធិ ឲ្យកើតជាបញ្ញាញាណ ក្នុងបច្ចុប្បន្នជាតិនេះផង អនាគតជាតិក្នុងវិវត្តសង្សារផង ឲ្យមានប្រាជ្ញាយល់ត្រូវតាមផ្លូវនិព្វាន។ ដូច្នេះ ចិត្តរបស់ញាតិញោមជ្រះថ្លាណាស់ ក៏សូមអរព្រគុណ ប្រគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គសកម្មណាស់ ក្រោកតាំងពីព្រលឹម រហូតដល់ព្រលប់ ដូច្នេះជាការលះបង់ដ៏ធំធេង មិនចំពោះតែមុខងារក្នុងនាមយើងជាខេមរៈសង្ឃ ព្រះសង្ឃខ្មែរដែលទទួលបន្ទុកជាប្រធានរៀបចំសូត្រព្រះត្រៃបិដកលើកទី 18 សូត្រត្រៃបិដកអន្តរជាតិនៅឯសិរីមហាពោធិព្រឹក្សនេះ។ ដូច្នេះសូមនិមន្តប្រគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គគណៈ ដែលនៅក្នុងបរិវេណនេះក្តី នៅខាងក្រៅក្តី មានឱកាសតាក់ទងគណៈតាមទូរស័ព្ទក្តី ឬប្រាប់តតអង្គគណៈ ដើម្បីឲ្យការងារទាំងឡាយនៅក្នុងកម្មវិធីសូត្រនេះឲ្យរលូនបានល្អ ហើយឃើញនៅសកម្មភាពព្រះសង្ឃដែលបានជួយច្រើនអង្គណា ច្រើនអង្គ ក៏សូមអនុមោទនាអរព្រគុណញាតិញោមជាឧបាសកឧបាសិកា ជាពិសេសឧបាសិកា ជាសកម្មជនដែលមានជ្រះថ្លាលះបង់ប៉ុណ្ណា ទោះបីនឿយកាយតែចិត្តសប្បាយ ដោយឃើញការបម្រើនៅសេវាកម្មជាមហាកុសលនេះ ជាបញ្ញានិធិ នាំឲ្យយើងប៉ុណ្ណា បានទទួលផលានិសង្សដ៏ធំធេង ដូច្នេះសូមអរព្រគុណច្រើន។ It's now almost time. It's about 7 more minutes. We will start to the chanting again. We would like to ask you all kindly be seated, and also anyone who would like to go outside and please silently, you know. And also, please do keep your seat clean and let the cleaning team know that if you have empty bottles or any cups, empty cups, please let us know so we can help and to get into the bag and then put into the trash bin. So please help us, help everyone. Thank you for your hands help, and it's all hands help to keep this place clean. So thank you all. Sādhu, sādhu. You from? And so we would like express our appreciation from the generous people and the help team from India, and all India, Nepal, Bangladesh, Thai, Laos, Vietnamese, Nepal, and other nationality, international participants, and everyone who have come here to join the 18 International Tipitaka Chanting, and also have an opportunity to help, and not just the responsibility for the Cambodia Sangha, but everyone willingly to help. We appreciate for your assistance. And so thank you all. And for everyone who volunteer, and please let us know. So ขอเจริญพรคณะศรัทธาจากเมืองไทยก็ดี จากลาวก็ดี ถ้ามีความประสงค์ volunteer ช่วยก็ขอกรุณามาช่วยในที่ข้างหน้าก็ดี ข้างหลังก็ดี ทำความสะอาดเนาะ ก็ขอขอบพระคุณพระคุณเจ้าจากเมืองไทย จากลาว ทุกท่านมีความประสงค์มาทำคุณงามความดีเพื่อบูชาแด่พระรัตนตรัย มีความเลื่อมใส ตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว ฉะนั้นทุกท่านที่มา ถ้ามีโอกาสก็ขอกรุณาช่วย เพื่อให้ศาสนสถานใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นี้มีความสะอาด ช่วยกันเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูป แล้วก็สาธุชนกัลยาณมิตรทุกท่านที่ช่วยทำให้บริเวณใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ หรือบริเวณ ในบริเวณศรีมหาโพธิ์นี้ พุทธคยานี้มีความสะอาด เพื่อให้การสาธยายสวดพระไตรปิฎกนี้กอบด้วยมหากุศล เป็นบุญ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีแด่สาธุชนทั่วไป เพราะว่าเราเป็นประชาพุทธบริษัท รักษา พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนาด้วยกัน ด้วยการบูชา อามิสบูชาก็ดี ปฏิบัติบูชาก็ดี ซึ่งเป็นบรรยากาศที่นำมาความสุขความเจริญ แด่ประชาพุทธบริษัทร่วมกัน ฉะนั้นก็ขออนุโมทนาขอบพระคุณทุก กับพระสงฆ์ทุกรูปทุกท่านเนาะ ศรัทธาญาติโยม สาธุชนทุกท่านที่ช่วยกัน แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดี เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนาร่วมกัน ขอให้พระธรรมนำความสุขใจทุกท่าน ก็ขอบพระคุณ ไม่ได้ ไม่ได้ เอา โอเค โอเค គណៈ ខណៈនេះ ពេលនេះជិតដល់ម៉ោង ម៉ោង 3:15 នាទីហើយ សូមក្រាបអារាធនានិមន្តព្រះគុណម្ចាស់ គណៈ និមន្តមកគង់ គណៈ និមន្តមកគង់ដើម្បី រតនានិមន្តព្រះគុណម្ចាស់មហាសង្ឃពីនេប៉ាល់។ Now it's time 15 minutes past 3. So we'd like to invite Mahasangha, monastic community, be seated first, and everyone be seated and be ready to start, continue do the chanting again. Please be seated. Break time is over. And so we'd like to invite Mahasangha from Nepal to start the chanting again. खै भन्ने कोही छैन? त्यहाँसम्म पुग्दैन, अगाडि आउनु। त्यहाँसम्म पुग्दैन। सुरु गर भनेर। भन्नु सुरु गर। त्यही भनेको, उता बस्नुपर्छ, नत्र उतासम्म आउँदैन त्यो। सुरु गर भनिसकेको हुन्छ। पहिला आएँ। म तँलाई भेट्न नि। सुरु गर। फेरि, फेरि सुरु गर भन्नु चाहिँ फेरि। सुरु गर भनिसकेको छ। सुरु गर भनेर भनिसकेको। भनिसक्यो भने? खै। सुरु गर भने गर्न परिहाल्यो। सुरु गरेर गर्न पर्यो। खै कहिले? क्याम्प भयो? हँ? खै को, खै यहाँको लिडर खै? त्यसै गर भने त हुन्छ, गर्न के आपत्ति छैन। भन्दै देखेन मैले त्यहाँ। क्याम्प भयो। तपाईँ नसुरु गर्नु भएन के त्यो हेर्नु? सुरु गर्नु है? Namo tassa तिनचोटि सुरु गर्नु। Namo तिनचोटि। सुरु गर्नु न, namo tassa तिनचोटि। Namo tassa तिनचोटि गर्नुहोस्। Namo tassa तिनचोटि। या, namo tassa तिनचोटि। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taduttariṃ Cattāri sikkhāpadaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbaggiyā bhikkhū acchinnacīvarake bhikkhū upasaṅkamitvā evaṃ vaddanti: Bhagavā āvuso anuññātaṃ acchinnacīvarassa vā naṭṭhacīvarassa vā aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpetuṃ. Viññāpetha āvuso cīvaranti. Alaṃ āvuso laddhaṃ amhehi cīvaranti. Mayaṃ āyasmantānaṃ viññāpemāti. Viññāpetha āvusoti. Atha kho chabbaggiya bhikkhū gahapatike upasaṅkamitvā etadavocuṃ: Acchinnacīvarakā āvuso bhikkhū āgatā, detha nesaṃ cīvarānīti. Bahuṃ cīvaraṃ viññāpesuṃ. Tena kho pana samayena aññataro puriso sabhāyaṃ nisinno aññataraṃ purisaṃ etadavoca: Acchinnacīvarakā ayyo bhikkhū āgatā, tesaṃ mayā cīvaraṃ dinnanti. Sopi evamāha: Mayāpi dinnanti. Aparopi evamāha: Mayāpi dinnanti. Te ujjhāyanti khīyanti vipātenti. Kathaṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiyā namattaṃ jānitvā bahuṃ cīvaraṃ viññāpessanti. Dussavānicaṃ vā samaṇā sakyaputtiyā karissanti, paggāhikasālaṃ vā pasāressanti. Assosuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ ye te bhikkhū apicchā te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma chabbaggiyā bhikkhū namattaṃ jānitvā bahuṃ cīvaraṃ viññāpessantīti. Atha kho te bhikkhū chabaggiye bhikkhū anekapariyāyena vigarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Saccaṃ kira tumhe bhikkhave namattaṃ jānitvā bahuṃ cīvaraṃ viññāpethāti. Saccaṃ bhagavāti. Vigarahi buddho bhagavā kathaṃ hi nāma tumhe mogapurisā namattaṃ jānitvā bahuṃ cīvaraṃ viññāpessatha. Netaṃ mogapurisā appasannānaṃ vā pasādāya Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Taṃ ce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhaṃ pavāreyya, santaruttaparamanthena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ. Tato ce uttarī sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Taṃ ceti acchinnacīvarakaṃ bhikkhuṃ aññātako nāma mātiko vā piṭṭhito vā yāva sattamā pitāmahayugā asambaddho gahapati nāma yo koci agāraṃ ajjhāvasatī gahapatānī nāma yā kāci agāraṃ ajjhāvasatī bahūhi cīvarehīti bahukehi cīvarehi abhihaṭṭhaṃ pavāreyyāti. Yāvatakaṃ icchasi tāvatakaṃ gaṇhāhīti. Santaruttaparamanthena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbanti. Sacetīni naṭṭhāni honti, dve sāditabbāni, dve naṭṭhāni, ekaṃ sāditabbaṃ, ekaṃ naṭṭhaṃ na kiñci sāditabbaṃ. Tato ce uttarī sādiyeyyāti, tatuttarī viññāpeti, payoge dukkaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me bhante cīvaraṃ aññātakaṃ gahapatikaṃ upasaṅkamitvā tatuttarī viññāpitaṃ nissaggiyaṃ imāhaṃ saṅghassa nissajjāmīti. Dadeyyāti. Dadeyyunti āyasmato dhammīti. Aññātake aññātakasaññī tatuttarī cīvaraṃ viññāpeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātake vematiko tatuttarī cīvaraṃ viññāpeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātake ñātakasaññī tatuttarī cīvaraṃ viññāpeti, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ñātake aññātakasaññī āpattidukkaṭassa, ñātake vematiko āpattidukkaṭassa, ñātake ñātakasaññī anāpatti, anāpattisesakaṃ āharissāmīti haranto gacchati, sesakaṃ tuyheva hotūti. Dentina acchinnakaraṇā, dentina naṭṭhakaraṇā, denti ñātakānaṃ pavāritānaṃ attano dhanena ummattakassa ādikammikassāti. Tatuttari sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Sattamaṃ upakkhaṭa sikkhāpadaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena aññataro puriso pajāpatiṃ etadavoca: Ayaṃ upanandaṃ cīvarena acchādessāmīti. Assosi kho aññataro piṇḍacāriko bhikkhu tassa purisassa imaṃ vācaṃ bhāsamānassa. Atha kho so bhikkhu yenāyasmā upanando sakyaputto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ upanandaṃ sakyaputtaṃ etadavoca: Mahāpuññosi tvaṃ āvuso upananda amukhasmiṃ okāse aññataro puriso pajāpatiṃ etadavoca: Ayaṃ upanandaṃ cīvarena acchādessāmīti. Atthāvuso maṃ so upaṭṭhākoti. Atha kho āyasmā upanando sakyaputto yena so puriso tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā taṃ purisaṃ etadavoca: Saccaṃ kila maṃ tvaṃ āvuso cīvarena acchādetukāmosīti. Api meyya evaṃ hoti: Ayaṃ upanandaṃ cīvarena acchādessāmīti. Sace kho maṃ tvaṃ āvuso cīvarena acchādetukāmosi, evarūpena cīvarena acchādēhi. Khyāhaṃ tena acchannopi karissāmi, yāhaṃ na paribhuñjissāmīti. Atha kho so puriso ujjhāyati khīyati vipāceti. Mahiccā ime samaṇā sakyaputtiyā asantuṭṭhā, na ime sukarā cīvarena acchādetuṃ. Kataṃ hi nāma ayyo upanando mayā pubbe appavārito maṃ upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjissatīti. Assosuṃ kho bhikkhu tassa purisassa ujjhāyantassa khīyantassa vipācentassa ete bhikkhū apicchāti ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma āyasmā upanando sakyaputto pubbe appavārito gahapatikaṃ upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjissatīti. Atha kho te bhikkhū āyasmantaṃ upanandaṃ sakyaputtaṃ anekapariyāyena vigarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Saccaṃ kila tvaṃ upananda pubbe appavārito gahapatikaṃ upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjasīti. Saccaṃ bhagavāti. Ñāta ko te Upananda, aññāta ko ti? Aññāta ko bhagavāti. Aññāta ko moghapurisa, aññātakassa na jānāti patirūpaṃ vā appatirūpaṃ vā santaṃ vā asantaṃ vā. Tattha nāma tvaṃ moghapurisa pubbe appavārito aññātakaṃ gahapatikaṃ upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjissasi. Netaṃ moghapurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddisseyyātha. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpannaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpannena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra seso bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya. Sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpannena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti. Kalyāṇakammaṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyanti. Bhikkhuṃ paneva uddissāti bhikkhussatthāya bhikkhuṃ ārammaṇaṃ karitvā bhikkhuṃ acchādetukāmo aññātako nāma mātiko vā piṭṭhito vā yāva sattamā pitāmahayugā asambaddho gahapati nāma yo koci agāraṃ ajjhavasati gahapatānī nāma yā kāci agāraṃ ajjhavasati cīvaracetāpannaṃ nāma hiraññaṃ vā suvaṇṇaṃ vā muttā vā maṇi vā pavālo vā paḷiko vā paṭako vā suttaṃ vā kappāso vā iminā cīvaracetāpannenāti paccupaṭṭhitena cetāpetvāti parivatetvā acchādessāmīti dassāmi. Tatra ceso bhikkhu tiyaṃ bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpannaṃ upakkhaṭaṃ hoti. So bhikkhu pubbe appavāritoti pubbe āvutto hoti. Kittisena te bhante cīvarena attho kittisa cetāpemīti. Upasaṅkamitvā gharaṃ gantvā yattha katthaci upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyyāti. Āyataṃ vā hotu vitthataṃ vā appitaṃ vā saṇṇaṃ vā iminā cīvaracetāpannenāti paccupaṭṭhitena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vāti āyataṃ vā vitthataṃ vā appiṭaṃ vā saṇhaṃ vā cetāpetvāti parivattetvā acchādehi te dajjehi kalyāṇakamyataṃ upādāyāti. Sadattthiko mahaggattthiko tassa vacanena āyataṃ vā vitthataṃ vā appiṭaṃ vā saṇhaṃ vā cetāpeti payoge dukkhaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me bhante cīvaraṃ pubbe appavārito aññātako gahapatikaṃ upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpannaṃ nissaggiyaṃ imāhaṃ saṅghassa nissajjāmīti. Dadeyyāti dadeyyunti āyasmato dhammīti. Aññātake aññātakasaññe pubbe appavārito gahapatikaṃ upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjati nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātake vematiko pubbe appavārito gahapatikaṃ upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjati nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātake ñātakasaññe pubbe appavārito gahapatikaṃ upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjati nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ñātake aññātakasaññe āpattidukkaṭassa ñātake vematiko āpattidukkaṭassa ñātake ñātakasaññe anāpatti anāpattiñātakānaṃ pavāritānaṃ aññasatthāya attano dhanena mahaggaṃ cetāpetukāmassa abbhaggaṃ cetāpeti ummattakassa ādikammikassāti. Upakkaṭa-sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ aṭṭhamaṃ. Dutiya upakkaṭa-sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena aññataro puriso aññataraṃ purisaṃ etadavoca: Ayaṃ upanandaṃ cīvarena acchādessāmīti. Sopi evamāha: Ahampi ayaṃ upanandaṃ cīvarena acchādessāmīti. Assosi kho aññataro piṇḍacāriko bhikkhu tesaṃ purisānaṃ imaṃ kathāsallāpaṃ. Atha kho so bhikkhu yenāyasmā upanando sakyaputto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ upanandaṃ sakyaputtaṃ etadavoca: Mahāpuññosi tvaṃ āvuso upananda, amu Tasmiṃ okāse aññataro puriso aññataraṃ purisaṃ etadavoca: Ayaṃ upananda cīvarena acchādessāmīti. Sopi evamāha: Ahampi ayaṃ upanandaṃ cīvarena acchādessāmīti. Atthavuso maṃ te upatthakāti. Atha kho āyasmā upanando sakyaputto yena te purisā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā te purise etadavoca: Saccaṃ kila maṃ tumhe āvuso cīvarehi acchādetu kāmattha-ti. Abhineyya evaṃ hoti: Ayha upanandaṃ cīvarehi acchādessāmāti. Sace kho maṃ tumhe āvuso cīvarehi acchādetu kāmattha evarūpena cīvarena acchādetha, yāhaṃ tehi acchannopi karissāmi, yānāhaṃ na paribhuñjissāmīti. Atha kho te purisā ujjhāyanti gīyanti vibhajenti mahiccā ime samaṇā sakyaputtiyā asantuṭṭhā na ime sukarā cīvarehi acchāde. Katañhi nāma ayho upanando amhehi pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjissatīti. Assosuṃ bhikkhu tesaṃ purisānaṃ ujjhāyantānaṃ gīyantānaṃ vibhajentānaṃ, ye te bhikkhū appicchāte ujjhāyanti gīyanti vibhajenti, katañhi nāma āyasmā upanando sakyaputto pubbe appavārito gahapatike upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjissatīti. Atha kho te bhikkhū āyasmantaṃ upanandaṃ sakyaputtaṃ anekapariyāyena vigarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Saccaṃ kila tvaṃ upananda pubbe appavārito gahapatike upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjasīti. Saccaṃ bhagavāti. Ñātakā te upananda aññātakāti. Aññātakā bhagavāti. Aññātako moghapurisa aññātakānaṃ na jānāti patirūpaṃ vā appatirūpaṃ vā santaṃ vā asantaṃ vā. Tattha nāma tvaṃ moghapurisa pubbe appavārito aññātake gahapatike upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjissasi. Netaṃ moghapurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddisseyyātha. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpannāni upakkhaṭāni honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpannehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce kho bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpannehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vasantā ekenāti. Kalyāṇakamyataṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyanti. Bhikkhuṃ paneva uddissāti bhikkhussatthāya bhikkhuṃ ārammaṇaṃ karitvā bhikkhuṃ acchādetukāmā ubhinnanti dinnaṃ aññātakānāmamātiko vā piṭṭhito vā yāva sattamā pitāmahayugā asambaddhā gahapatīnāma ye keci agāraṃ ajjhāvasanti gahapatāniyo nāma yā kaci agāraṃ ajjhāvasanti cīvaracetāpannāni nāma hiraññā vā suvaṇṇā vā muttā vā maṇī vā pavālā vā phalikā vā paṭakā vā suttā vā kappāsā vā. Imehi paccekacīvaracetāpannehīti paccupadditehi cetāpetvāti parivattetvā acchādessāmāti dassāma. Tatra ce so bhikkhu tiyaṃ bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpannāni upakkhaṭāni honti, so bhikkhu pubbe appavāritoti pubbe avuttho hoti. Kīdisena te bhante cīvarena addho? Kīdisaṃ te cīvaraṃ cetāpemāti. Upasaṅkamitvāti gharaṃ gantvā yattha katthaci upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyyāti. Āyataṃ vā hotu vitthataṃ vā apphitaṃ vā saṇhaṃ vā imehi paccekacīvaracetāpannehīti paccupadditehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vāti āyataṃ vā vitthataṃ vā apphitaṃ vā saṇhaṃ vā cetāpetvāti parivattetvā acchādethāti dajjetha. Ubho vasantā ekenāpi dvepi janā ekena kalyāṇakamyataṃ upādāyāti sādattiko mahaggattiko Santiko tassa vacanena āyataṃ vā viṭṭhataṃ vā appiṭaṃ vā saṇhaṃ vā cetapenti, payoge dukkaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nisajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nisajjitabbaṃ, idaṃ me bhante cīvaraṃ pubbe appavārito aññātake gahapatike upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpannaṃ nissaggiyaṃ, imāhaṃ saṅghassa nissajjāmīti. Dadeyyāti dadeyyunti āyasmato dhammīti. Aññātake aññātakasaññe pubbe appavārito gahapatiko upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjati nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātake vematiko pubbe appavārito gahapatiko upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjati nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññātake ñātakasaññe pubbe appavārito gahapatike upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjati nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ñātake ñātakasaññe āpattidukkaṭassa ñātake vematiko āpattidukkaṭassa ñātake ñātakasaññe anāpatti anāpattiñātakānaṃ pavāritānaṃ aññasatthāya attano dhanena mahaggaṃ cetāpetukāmānaṃ appaggaṃ cetāpeti. Ummattakassa ādikasmikassāti. Dutiya uppakaṭṭha sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Navamaṃ rājasikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmato upanandassa sakyaputtassa upaṭṭhāko mahāmatto āyasmato upanandassa sakyaputtassa dūtena cīvaracetāpannaṃ pahesi. Iminā cīvaracetāpannena cīvaraṃ cetāpetvā ahiyaṃ upanandaṃ cīvarena acchādehīti. Atha kho so dūto yenāyasmā upanando sakyaputto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ upanandaṃ sakyaputtaṃ etadavoca: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpannaṃ, ābhataṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpannanti. Evaṃ vutte āyasmā upa Nando sakyaputto taṃ dūtaṃ etadavoca: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpannaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. Evaṃ bhante so dūto āyasmantaṃ upanandaṃ sakyaputtaṃ etadavoca: Atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaronti. Tena kho pana samayena aññataro upāsako ārāmaṃ agamasi. Tena cideva karaṇīyena. Atha kho āyasmā upanando sakyaputto taṃ dūtaṃ etadavoca: Eso kho āvuso upāsako bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. Atha kho so dūto taṃ upāsakaṃ saññāpetvā yenāyasmā upanando sakyaputto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ upanandaṃ sakyaputtaṃ etadavoca: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi, saññato so mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena, taṃ acchādessatīti. Tena kho pana samayena so mahāmatto āyasmato upanandassa sakyaputtassa santike dūtaṃ pāhesi, paribhuñjatu ayyo taṃ cīvaraṃ icchāma, mayaṃ ayyena taṃ cīvaraṃ paribhuttanti. Atha kho āyasmā upanando sakyaputto taṃ upāsakaṃ na kiñci avacāsi. Dutiyampi kho so mahāmatto āyasmato upanandassa sakyaputtassa santike dūtaṃ pāhesi, paribhuñjatu ayyo taṃ cīvaraṃ icchāma, mayaṃ ayyena taṃ cīvaraṃ paribhuttanti. Dutiyampi kho āyasmato upanando sakyaputto taṃ upāsakaṃ na kiñci avacāsi. Tatiyampi kho so mahāmatto āyasmato upanandassa sakyaputtassa santike dūtaṃ pāhesi, paribhuñjatu ayyo taṃ cīvaraṃ icchāma, mayaṃ ayyena taṃ cīvaraṃ paribhuttanti. Tena kho pana samayena nigamassa samayo hoti, nigamena ca kaṭṭhakā katā hoti, yo pacchā āgacchati paññāsaṃ baddhoti. Atha kho āyasmā upanando sakyaputto yena so upāsako tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā taṃ upāsakaṃ etadavoca: Attho me āvuso cīvarenāti. Ajjanho bhante āgamehi, ajja nigamassa samayo, nigamena ca kaṭṭhakā katā hoti, yo pacchā āgacchati paññāsaṃ baddhoti. Ajjeva me āvuso cīvaraṃ dehīti avantikāya bharāmasi. Atha kho so upāsako āyasmatā upanandena sakyaputtena nippiliyamāno āyasmato upanandassa sakyaputtassa cīvaraṃ cetāpetvā pacchā agamāsi. Manussātaṃ upāsakaṃ etadavocuṃ: Kissa tvaṃ ayyo pacchā āgato paññāsañcinosīti. Atha kho so upāsako tesaṃ manussānaṃ etamatthaṃ āro manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Mahiccā ime samaṇā sakyaputtiyā asantuṭṭhā na imesaṃ sukaraṃ veyyāvaccampi kātuṃ. Katañhi nāma āyasmā upanando upāsakena ajjañño bhante āgamehīti. Vuccamāno nāgamessatīti. Assosuṃ kho bhikkhu tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ ye te bhikkhu appicchā te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Katañhi nāma āyasmā upanando sakyaputto upāsakena ajjañño bhante āgamehīti. Vuccamāno nāgamessatīti. Atha kho te bhikkhu āyasmantaṃ upanandaṃ sakyaputtaṃ anekapariyāyena vigarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Saccaṃ kira tvaṃ upananda upāsakena ajjañño bhante āgamehīti. Vuccamāno nāgamesīti. Saccaṃ bhagavāti. Vigarahi buddho bhagavā. Katañhi nāma tvaṃ moghapurisa upāsakena ajjañño bhante āgamehīti. Vuccamāno nāgamessasi. Netaṃ moghapurisa apasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddisseyyātha. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpannaṃ pahīneyya. Iminā cīvaracetāpannena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpannaṃ ābhataṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpannanti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpannaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappiyanti. So ce dū Cattācakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dutto taṃ veyyāvaccaṃ karaṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisiṃ saññatto mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessāmīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvattikkhanto codetabbo sāretabbo: Attho me āvuso cīvarenāti. Dvattikkhanto codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinibbādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinibbādeyya, cakkhuṭṭhuṃ paññakkhattuṃ cakkhatthuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ cakkhatthuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinibbādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, tato ce uttarīvāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinibbādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinibbādeyya, yatassa cīvaracetāpannaṃ ābhataṃ tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ dutto vā pāhetabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpannaṃ pahīnittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti. Yuñjantāyasmanto sakaṃ vinassāti. Ayaṃ tattha sāmīcīti. Bhikkhuṃ paneva uddissāti bhikkhussatthāya bhikkhuṃ ārammaṇaṃ karitvā bhikkhuṃ acchādetukāmo rājā nāma yo koci rajjaṃ kāreti, rājabhoggo nāma yo koci añño baddhavetanāhāro, brāhmaṇo nāma jātiyā brāhmaṇo gahapatiko nāma ṭhapetvā rājaṃ rājabhogaṃ brāhmaṇaṃ avaseso gahapatiko nāma cīvaracetāpannaṃ nāma hiraññaṃ vā suvaṇṇaṃ vā muttā vā maṇi vā iminā cīvaracetāpannenāti paccuppadittena cetāpetvāti parivatthitvā acchādehīti thajjehi. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpannaṃ ābhataṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpannaṃ Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpannaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvacca karoti cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā. Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti na vattabbo tassa deyīti vā. So vā nikkhipissati, so vā parivattissati, so vā cetāpissati. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi, saññatto so mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvattikkhattuṃ coditabbo sāretabbo: Attho me āvuso cīvarenāti. Na vattabbo: Dehi me cīvaraṃ, āhāra me cīvaraṃ, parivattehi me cīvaraṃ, cetāpehi me cīvaranti. Dutiyampi vattabbo, tatiyampi vattabbo, sace abhinippādeti. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinippādeti, tattha gantvā tuṇhībhūtena uttissa ṭhātabbaṃ, na āsane nisīditabbaṃ, na āmisaṃ gahetabbaṃ, na dhammo bhāsitabbo, kiṃ kāraṇā āgatosīti. Pucciyamāno jānāhi āvusoti vattabbo, sace āsane vā nisīdati, āmisaṃ vā paṭiggaṇhāti, dhammaṃ vā bhāsati, ṭhānaṃ bhuñjati. Dutiyampi ṭhātabbaṃ, tatiyampi ṭhātabbaṃ, catukkhattuṃ coditvā catukkhattuṃ ṭhātabbaṃ, pañcakkhattuṃ coditvā dvikkhattuṃ ṭhātabbaṃ, cakkhattuṃ coditvā na ṭhātabbaṃ. Tato ce uttari vāyamāno taṃ cīvaraṃ abhinippādeti, payoge dukkhaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ, idaṃ me bhante cīvaraṃ atirekatikkhattuṃ codanāya atirekachakkhattuṃ ṭhānena abhinippāditaṃ nissaggiyaṃ imāhaṃ saṅghassa nissajjāmīti. Dadeyyāti dadeyyunti āyasmato dhammīti. No ce abhinipphādeyya, yandassa cīvaracetāpannaṃ ābādhaṃ tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ dūto vā pāhetabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpannaṃ pahīnittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti. Yuñjantāyasmanto sakaṃ vā osakaṃ vinassāti. Ayaṃ tattha sāmīcīti, ayaṃ tattha anudhammatā. Atirekatikkhanto codanāya atirekacchakkantuṃ dānena atirekasaññī abhinipphādeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atirekatikkanto codanāya atirekacchakkantuṃ dānena vematiko abhinipphādeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Atireka codanāya atirekacchakkantuṃ dānena ūnakasaññī abhinipphādeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Ūnakatikkantuṃ codanāya ūnakacchakkantuṃ dānena atirekasaññī Ūnakatikkantuṃ codanāya ūnakacchakkantuṃ dānena vematiko āpattidukkatassa. Ūnaka codanāya ūnakacchakkantuṃ dānena ūnakasaññī anāpatti anāpattitikkantuṃ codana chakkhantuṃ dānena ūnakacchakkantuṃ dānena acodiyamāno deti sāmikā codetvā denti ummatakassa ādikaṃ Rājasikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Dasamaṃ kaṭhinavaggo paṭhamo. Tassuddānaṃ. Ubhattaṃ kaṭhinaṃ dhovanañca paṭiggaho aññātakāni tīṇeva ubhinnaṃ dukkatena cāti. Kosiyavaggo. Kosiyasikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā āḷaviyaṃ viharati aggālave cetiye. Tena kho pana samayena chabbaggiyā bhikkhū kosiyakārake upasaṅkami. Evaṃ vadanti bahu āvuso kosakārake pacatha amhākampi dassatha kosiyamissake santataṃ kātunti. Te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiyā amhe upasaṅkamitvā evaṃ vakkhanti bahu āvuso kosakārake pacatha amhākampi dassatha mayampi icchāma kosiyamissakaṃ santataṃ kātunti. Amhākampi alābhā amhākampi dullantaṃ ye mayaṃ ājīvassa hetu puttadārassa kāraṇā bahu khuddake pāṇe saṅkhātaṃ ā pāṭimati. Assosuṃ kho bhikkhu tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipacintanaṃ. Ete bhikkhu abbhijjhā, te ujjhāyanti khīyanti vipaciyanti. Katanti nāma chambhaṅgiyā bhikkhu kosiyakārake upasaṅkamitvā evaṃ vakkhanti: Bahū āvuso kosakārake pachatha amhākampi dassatha, mayampi icchāma kosiyamissakaṃ sattataṃ kātunti. Atha kho te bhikkhū chambhaṅgiye bhikkhū anekapariyāyena vigarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Saccaṃ kiratum me bhikkhave kosiyakārake upasaṅkamitvā evaṃ vadetha: Bahū āvuso kosakārake pachatha amhākampi dassatha, mayampi icchāma kosiyamissakaṃ sattataṃ kātunti. Saccaṃ bhagavāti. Vigarahi buddho bhagavā. Katanti nāma tumme mokkhappurisa kosiyakārake upasaṅkamitvā evaṃ vakkhatha: Bahū āvuso kosakārake pachatha amhākampi dassatha, mayampi icchāma kosiyamissakaṃ sattataṃ kātunti. Netaṃ mokkhappurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ sattataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yo panādiyo yādiso bhikkhūti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippeto bhikkhūti. Santhataṃ nāma santharitvā kataṃ hoti, avā imaṃ kārāpeyyāti. Ekenapi kosiyaṃ sunā missetvā karoti vā kārāpeti vā payoge dukkataṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me bhante kosiyamissakaṃ santhataṃ kārāpitaṃ nissaggiyaṃ imāhaṃ saṅghassa nissajjāmīti. Dadeyyāti dadeyyunti āyasmato dhammīti. Attanā vippakataṃ attanā pariyosāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Attanā vippakataṃ parehi pariyosāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Parehi vippakataṃ attanā pariyosāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Parehi vippakataṃ parehi pariyosāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññasaṭṭhāya karoti vā kārāpeti vā āpattidukkatassa aññena kataṃ paṭilabhitvā paribhuñjati āpattidukkata tathāgatassa anāpatti vitthānaṃ vā bhūmaddharaṇaṃ vā sannipākāraṃ vā vīciṃ vā vibbohanaṃ vā karoti ummattakassa adhikammikassāti. Kho siyā sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ? Paṭhamaṃ suddakāḷaka sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā vesāliyaṃ viharati mahāvane kūṭāgārasālāyaṃ. Tena kho pana samayena chabbaggiyā bhikkhū suddakāḷakānaṃ elakalomānaṃ santataṃ kārāpenti manussavihāracārikaṃ ahiṇḍantā passitvā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiyā suddakāḷakānaṃ elakalomānaṃ santataṃ kārāpessanti? Seyyathāpi gihī kāmabhoginoti. Assosuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ ete bhikkhū appicchā te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma chabbaggiyā bhikkhū suddakāḷakānaṃ elakalomānaṃ santataṃ kārāpessantīti. Atha kho te bhikkhū chabbaggiyā bhikkhū anekapariyāyena vigarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Sacca kira tumhe bhikkhave suddakāḷakānaṃ elakalomānaṃ santataṃ kārāpethāti. Saccaṃ bhagavāti. Vigarahi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma tumhe moghapurisa suddakāḷakānaṃ elakalomānaṃ santataṃ kārāpessatha? Netaṃ moghapurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu suddakāḷakānaṃ elakalomānaṃ santataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyanti. Yo panāti yo yādiso bhikkhūti, ayaṃ imasmiṃ atthe adhippeto bhikkhūti. Kāḷakaṃ nāma dve kāḷakāni, jātiyā kāḷakaṃ vā rajanakāḷakaṃ vā, santataṃ nāma santaritvā kataṃ hoti, avāvimaṃ kārāpeyyāti. Karoti vā kārāpeti vā, payoge dukkataṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me bhante suddakāḷakānaṃ elakalomānaṃ santataṃ kārāpitaṃ nissaggiyaṃ, imāhaṃ saṅghassa nissajjāmīti dadeyyāti dadeyyunti āyasmato dhammīti. Attanā vippakataṃ attanā pariyosāpeti nissa Nisaggiyaṃ pācittiyaṃ attanā vippakataṃ parehi pariyosāpeti. Nisaggiyaṃ pācittiyaṃ parehi vippakataṃ attanā pariyosāpeti. Nisaggiyaṃ pācittiyaṃ parehi vippakataṃ parehi pariyosāpeti. Nisaggiyaṃ pācittiyaṃ aññasatthāya karoti vā kārāpeti vā āpatti dukkaṭassa aññena kataṃ paṭilabhitvā paribhuñjati āpattidukkaṭassa anāpattivitānaṃ vā bhummaṭṭharaṇaṃ vā sannipākāraṃ vā bhisiṃ vā vā karoti ummattakassa ādikammikassāti. Suddhakāḷaka sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Dutiyaṃ dvebhāgasikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbaggiyā bhikkhū bhagavatā paṭikkhittaṃ kānaṃ veḷakalomānaṃ santataṃ kārāpetunti. Te thūkaṃ eva odātaṃ ante ādihitvā tatheva suddakāḷakānaṃ veḷakalomānaṃ santataṃ kārāpenti. Ye te bhikkhū appicchā te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Katanti nāma chabbaggiyā bhikkhū thūkaṃ eva odātaṃ ante ādihitvā tatheva suddakāḷakānaṃ veḷakalomānaṃ santataṃ kārāpessantīti. Atha kho te bhikkhū chabbaggiyā bhikkhū anekapariyāyena vigarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Saccaṃ kira tumhe bhikkhave thūkaṃ eva odātaṃ ante ādihitvā tatheva suddakāḷakānaṃ veḷakalomānaṃ santataṃ kārāpethāti. Saccaṃ bhagavāti. Vigarahi buddho bhagavā katanti nāma tumhe moggapurisa thūkaṃ eva odātaṃ ante ādihitvā tatheva suddakāḷakānaṃ veḷakalomānaṃ santataṃ kārāpessatha. Netaṃ moggapurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddisseyyātha. Navaṃ pana bhikkhunā santataṃ kārayamānena dvebhāgā suddakāḷakānaṃ veḷakalomānaṃ ādātabbā. Tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ anādā ce bhikkhū dvebhāge suddakāḷakānaṃ veḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navasantataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyanti. Navaṃ nāma karaṇaṃ upādāya vuccati. Santhataṃ nāma santharitvā kataṃ hoti, avāhimaṃ kārayamānenāti. Karonto vā kārāpento vā dvebhāgā suddhakāḷakānaṃ elakalomānaṃ ādātabbāti. Dhārayitvā dve tulā ādātabbā. Tatiyaṃ odātānanti. Tulaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānanti. Tulaṃ gocariyānaṃ anādā ce bhikkhu dvebhāge suddhakāḷakānaṃ elakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānanti. Anādītvā dve tule suddhakāḷakānaṃ elakalomānaṃ tulaṃ odātānaṃ tulaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ karoti vā kārāpeti vā payoge dukkaṭaṃ paṭilābhena nissaggiyaṃ hoti. Nissajjitabbaṃ saṅghassa vā gaṇassa vā puggalassa vā. Evañca pana bhikkhave nissajjitabbaṃ. Idaṃ me bhante santhataṃ anādītvā dve tule suddhakāḷakānaṃ elakalomānaṃ tulaṃ odātānaṃ tulaṃ gocariyānaṃ kārāpitaṃ nissaggiyaṃ. Imāhaṃ saṅghassa nissajjāmīti. Dadeyyāti dadeyyunti āyasmato dhammīti. Attanā vippakataṃ attanā pariyosāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Attanā vippakataṃ parehi pariyosāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Parehi vippakataṃ attanā pariyosāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Parehi vippakataṃ parehi pariyosāpeti nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññasatthāya karoti vā kārāpeti vā āpattidukkaṭassa aññena kataṃ paṭilabhitvā paribhuñjati āpattidukkaṭassa. Anāpatti tulaṃ odātānaṃ tulaṃ gocariyānaṃ āditvā karoti bahutaraṃ odātānaṃ bahutaraṃ gocariyānaṃ āditvā karoti suddhaṃ odātānaṃ suddhaṃ gocariyānaṃ āditvā karoti. Vitānaṃ vā bhūmaddharaṇaṃ vā sānipākāraṃ vā bhisiṃ vā bibbohanaṃ vā karoti ummattakassa ādikammikassāti. Dvebhāgasikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ tatiyaṃ. Chabbassa sikkhāpadaṃ. මේ එකක් කියන්න පුළුවන් වෙන්නේ. මේ එකක් තව එකක් කියන්න පුළුවන් වෙන්නේ. ඔව්, ඔව්, කියන්න, කියන්න. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena bhikkhū anuvassam sandhataṃ kārāpenti. Te yācanabahulā viññattibahulā viharanti ekakalomāni. Tetha ekakalomehi atthoti manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiyā anuvassam sandhataṃ kārāpessanti. Yācanabahulā viññattibahulā viharissanti elakalomāni. Tetha elakalomehi atthoti. Amhākaṃ pana sakiṃ katāni sandhatāni pañcapi chāpi vassāni honti. Yesaṃ no dārakā uhadantīpi ummihantīpi undurehipi khajjanti. Ime pana samaṇā sakyaputtiyā anuvassam sandhataṃ kārāpenti. Yācanabahulā viññattibahulā viharanti elakalomāni. Tetha elakalomehi atthoti. Assosuṃ kho bhikkhuṃ tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantā khīyantānaṃ vipācentānaṃ. Ye te bhikkhū appicchāte ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma bhikkhū anuvassam sandhataṃ kārāpessanti. Yācanabahulā viññattibahulā viharissanti elakalomāni. Tetha elakalomehi atthoti. Atha kho te bhikkhū te anekapariyāyena vigarahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Saccaṃ kira bhikkhave bhikkhū anuvassam sandhataṃ kārāpenti. Yācanabahulā viññattibahulā viharanti elakalomāni. Tetha elakalomehi atthoti. Saccaṃ bhagavāti. Vigarahi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma te bhikkhave maggappurisā anuvassam sandhataṃ kārāpessanti. Yācanabahulā viññattibahulā viharissanti elakalomāni. Tetha elakalomehi atthoti. Etaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Sādhu, sādhu, sādhu. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānu bhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. vassatu kālena sassa sampatti hotu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahi puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu tvaṃ sadāti. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe sattā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Sādhu. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ ākārakadiṭṭhosi gehaṃ na kāhasi. Sabbā te phāsukā bhaggā gahakūṭaṃ visaṅkhitaṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhakā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi. Sabbā te phāsukā bhaggā gahakūṭaṃ visaṅkhitaṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhakā. Sādhu, sādhu, sādhu. Thank you so much, Most Venerable Mahasangha from Nepal, for leading the Tipitaka chanting.